Оьрсийчуьрчу 43 махкахь карладаьхна юкъараллин тергамбархойн комиссеш. Шишша адам дара мехкашкарчу конкурсашкахь оцу комиссин декъашхойн кандидаташлахь, боху Оьрсийчоьнан юкъараллерчу тергамбархойн комиссино. Юьйцучу 43 мехкан комиссешка чекхваьлларг ву 700 стаг. Декъашхой карлабевлла Нохчийчохь, Дагестанехь, Краснодар-махкахь. Краснодарерчу комиссе кхаьчна меттигерчу Ӏазапна дуьхьало яран комитетан белхало Коцарева Анна. Хаам бира Маршо радиога цуьнан куьйгалхочо Романов Сергейс. ВорхӀ стаг ву Нохчийчуьрчу комиссехь. Нохчийчуьрчу юкъараллин тергамбархойн кхеташоне шайн векал чекхваккха шаьш гӀорта а ца гӀоьртира, цигахь шайна ца карийра шайх стаг кандидаташка ваккха яьхьаш организаци, аьлла Ӏазапна дуьхьало яран комитетан Къилбаседа Кавказерчу декъан куьйгалхочо Пискунов Дмитрийс. Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министран хьалхарчу гӀовсо Алалдинов Аптис видео яржийна, ша, кхин масех стаг мехкан куьйгалхо Кадыров вен гӀерташ хилла бохуш дуьйцучу хабаршна дуьхьал. Шена тӀедоцург кхоьллинчу журналисташца ша кхелехула юкъаметтигаш къастор ю, боху Алалдиновс. Со велча а вуьгур вара со кешнашка, Кадыров тобанера стаг санна, шайтӀанаша лаха шайна лачкъа меттиг, яздина Алалдиновс шен видео буха. Хьалхо СКФО Телеграф Telegram-канало яздира, Нохчийчохь куьйгалхочун дӀовш дала гӀоьртина аьлла. Алавдиновца цхьаьна Кадыров вен гӀерташ хилла бохуш дуьйцу Устрада-ГӀаларчу мэран даржера вохийна Темирбаев ИбрахӀим а, Хьалха-Мартан кӀоштан куьйгалхо Абдурашидов Валид а, яздира Ӏедална герга ларалучу СКФО канало. Къилба Кавказан археологийн тобано, Малашев Владимир ву цуьнан коьртехь, дӀасаелла Къилбаседа ХӀирийчу а, Нохчийчу а музейшка шайна Мазалк-гӀалахь а, лулахь Нохчийчуьрчу Теркйистехь а талламаш беш карийна 1200 экспонат. Маршо радион цхьадолу керланаш дара уьш. Алссам уьш шун довза таро ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.